Witam Was pięknie. Posłuchajcie coś o gnotku. Jak się Wam to moi drzistani podoba, jak to macie radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła do świata. Kiedyś jak się urzazało jakiś strum, bajbuka albo dymba, to najprzód się ociupało gałęzie, a potem dziepro się szło żazać pień. Wiele razy było tak, że się niechało z tego pnia jakiś kąsek, na kiedy się potem prawiło gnotek. Gazda se go przykulał na plac, dał go stoć, a potem szło na nim robić roztomańte wieca. Najbardziej rod był stazik, bo na gnotku się dobrze siodowało, a zdrowo, bo dycki od drzewa idzie dla człowieka wszystko, co najlepsze. Siodowała na niego a i starka, gaździno, a gazda. Kiej byli utropieni po robocie na polu. Skokały po nim dziecka, a wiele razy było tak, że złomały klepeto, albo se oszkapiły kolano, to jeszcze potem dostały pożyci od fotra, że furt cosik dorobiają. Jednako dla Stazika siednąć se na gnotku pod strumem, a posłuchać jako ptoszki wieczór śpiewają, to była jedna z najlepszych wiecy na świecie. No ale gnotek nie był inny do siedzenia. Najwięcej się na nim ciupało drzewo, roztomańte karkoszki, a i większe kąski, do których było do których trzeba było prać siekierką. Ciupani gałązek to już była robota dla Stazika. Poradził pół dnia znosić kąski drzewa i potem to dodać na kubkę ku gnotku. Dycki sekuty mu siednął na stołku, lebo na mniejszym gnotku, a nabruszoną siekiereczką se pomału ciupał. Wiele razy ku niemu przyszły wnuki, to brał delszy kąsek drzewa, zaczął ciupać, a prawił. Ciupała siekiereczka, naciupała 16, kdo nie wierzy, niech to zmierzy, że tego je 16. Jak kiedy z wnuków już chodził do szkoły, to chnet brał, a rachował ty naciupane kąski. A dziecka eny gęby otwierały, bo ganz nie wiedziały, esi ten Staziczek je jaki czarodziej, albo co. A Stazik się eny uśmiechnął na gębie pod fusem, bo se wspomnieli, jak kiedyś ich Stazik im to dycki przy gnotku prawił. A wszystkich tych gałązek, co naciupał, jak prawił tą rymowankę, było 16. Możecie to porachować. To jest taka rymowanka dla dziecek. Na gnotku jednako się ciupało nie iny drzewo, ale a i się zabijało kury, kochuty, kaczyce, a trusioki. Gnotek to był koniec ich żywobycio, a gaździno dycki jak chciała ciachnąć chyrtuń baj kurczokowi, to najprzód musiała przegonić dziecka, co by się na to nie dziwały. Hańdowni na placu przy chałupie dycki było więcej gnotków, wszystkie były takie same, a to skryt z tego, że jak się przykulało dwa, a dało na nich forszt, to już była ława, na której szło siednąć, baj jak ktoś robił doma wiesieli. Jednako jeden większy gnotek był dycki na to ciupani. Wiele razy było tak, że gazda na niego przybił babkę, a na niej se klepał kosę. Po rokach, jak postał na deszczu, a furt się po nim buchało siekierką, to się zrobił ćmawy, a wlazły do niego chroboki, ale furt, pokiel jeszcze był twardy, to szło na nim coś porobić. Dycki, trzeba było piłą urznąć kąsek deski, to najlepszy było się oprzeć na gnotku. A kość z babucia ze zabijaczki, kany Stazik ciupali psum, tuż przeca, że na gnotku. Gnotek przy chałupie poradził stoć, a i 20 roków. Dzisiaj już tego starucnego gnotka nie ma, bo się go pożazało, chnet po tym, jak Stazik umrzyli. Ja jednako dycki, jak pożerzym jakiś większy strom, to saniechom najchrupszy kąsek, a przykulą na plac. Dycki je co ciupać, a kurczoka na obiad też przeca trzeba na czymś zabić.